husband, husband, umugabo, husband, umugabo, wife, umugore, wife, umugore. Abashuti bakunzi ba HC English and Kinyarwanda TV, muhawe ikaze nanone kuri uru rubuga rwa YouTube. Uyu munsi rero tukaba tugiye kureba isano riri hagati y'imiryango tubamo. Akaba aribyo twakwita mu Cyongereza family members relationship. Family members relationship. Isano riri hagati y'imiryango. Husband, husband, umugabo, husband, umugabo. Wife, umugore, wife, umugore. Father, papa, father, papa. Mother, mother, mama, mother, mama. Daughter, daughter, umwana w'umukobwa. Daughter, umwana w'umukobwa. Son, son, umwana w'umuhungu. Son, umwana w'umuhungu. Sister, sister, mushiki w'umuntu. Sister, mushiki w'umuntu. Brother, brother, musaza w'umuntu. Brother, musaza w'umuntu. Grandmother, grandmother, nyogokuru. Grandmother, nyogokuru. Grandfather, sogokuru. Grandfather, sogokuru. Granddaughter, granddaughter, umwuzukuru w'umukobwa. Granddaughter, umwuzukuru w'umukobwa. Grandson, grandson, umwuzukuru w'umuhungu. Grandson, grandson, umwuzukuru w'umuhungu. Uncle, uncle, nyokorome. Uncle, nyokorome. Uncle ni umugabo cyangwa se igitsina gabo kivukana na mama wawe, niwe wakwita ngo ni nka muyomba wawe. Uncle, nyokorome. Noneho iyo ugeze nko mu bindi bihugu nyuma y'u Rwanda cyangwa se muri Afrika, ukagera nko mu mahanga muri za Amerika, uncle banabikoresha bavuga so wanyu ku mugabo uvukana na papa wawe. Uncle, so wanyu. Uncle, so wanyu, umugabo uvukana na papa wawe. Nawe ni uncle kimwe na uncle y'umugabo uvukana na mama wawe. Iryo ni ijambo rimwe rikoreshwa ku masano abiri. Auntie, auntie, nyogosenge. Auntie, nyogosenge, umukobwa cyangwa se umuntu w'igitsina gore uvukana na papa wawe. Auntie, nyogosenge. Noneho twajya no kuvuga umuntu w'igitsina gore uvukana na mama wawe, nawe ni auntie. Auntie, nyoko wanyu. Auntie, nyoko wanyu. Urumva naho ko ari ijambo rimwe rikoreshwa ku masano abiri, ku ruhande rwo kwa mama wawe no ku ruhande rwo kwa papa wawe. Niece, niece, umwisengeneza. Niece, umwisengeneza. Niece ni ukuvuga ngo ni umwana wa mushiki wawe. Umwana wa mushiki wawe w'umukobwa niwe uvuga yuko ari niece, umwisengeneza. Niece, umwisengeneza. Nephew, nephew, umwana wa mushiki wawe. Umwishywa, ari umwana w'umuhungu. Nephew, umwishywa. Nephew, umwishywa, umwana
wa mushiki wawe cyangwa umwana wa musaza wawe. Cousin, mubyara w'umuntu. Mubyara w'umuntu ashobora kuba ni umwana wa nyokorome cyangwa umwana wa nyogosenge, aba ari mubyara wawe. Cousin, mubyara w'umuntu. Mubyara w'umuntu. Mother-in-law, nyokobukwe. Mother-in-law, nyokobukwe. Father-in-law, sobukwe. Son-in-law, umukwe wawe w'umuhungu. Son-in-law, umukwe wawe w'umuhungu. Daughter-in-law, umukazana. Umukazana. Brother-in-law, muramu w'umuntu cyangwa beau-frère nk'uko benshi babivuga. Brother-in-law, muramu w'umuntu. Sister-in-law, muramukazi w'umuntu. Muramukazi w'umuntu cyangwa demayi. Great grandma, nyogokuruza. Great grandma, nyogokuruza. Great grandfather, sogokuruza. Great grandfather, sogokuruza. Great granddaughter, umwuzukuruza. Great granddaughter, umwuzukuruza. Great grandson, umwuzukuruza. Great grandson, umwuzukuruza.